Inyonge Brady kwashio iye Pascal Akuma. Na yeso tinde sheme on Petro va Yohane vete soko ya o Pascal hachive. Salam tsunu yan paska na even mangu mama mase yan chanye. Mungu kane. Mekra yan ngasa shi na ono kumavo shatatu rondo. Ichivi wetere on wase toru tachi. We u ne kone umel tam. Goho ne yongu ne kane heli yoro Mungu kan ne mekara mazaru tamakonga zanzan tatu rondo we kavan. Ichivi wetere on wase toro tachi we u nesebre di shintane gonka yo yame nese chiwen jena elene kwana sha umbu mo iyongu ne kaiku ya ihe ye wamba ma ihe he chiwen ba we kuru nenge mom ke kusha tebu imonga mo kamimi wana uru ne kpele ondo bande vele la kwa tse uru na nenge mke sha na la Kwa fati olun hanga. Kwa halu na hanga. Mayanga. Duo shonshati tere. Uru na hembe kile vele na hingi wanye o heme na hingi wo wasan wen gadia ka na hembe chiwili ka uru na temu ya kwa ya shin ka uru duene iwere ka uru temana temala pa mongu hile to wene o duene iwe na ha namba mo kile mena amchi terima nem taha mbutu na ha ka pe mokpa menna nem bujela ne yama ne ma mo imongo shate bo wam kan ta to wam shine te masha kwamba turu ne ruto she ku Israeli pu kare hala Jene ya olmkenguka. Shimon nenge sa satana pe kare ne chi sha one pamba de dolomba bowe kwaza kana pa wa ko na ha Bambelem sense chiwo Shimon sha jiji wo di yenga yo. Shien uva hidekene moya utabe wanbana wo samachi. Tere. Mlu nyana weken gadi mango. Kwa ken kujepa. Meka peturu. Tumbu njekeru tango gatsa onyema kwata je wolo famga. Zumu mtindi ne ikba shine kawanga hashura yama kwa bane. Kwa yambanga. Pahe ya unalu ikpa kwa nanato. Unalu sanke gaya nanategu na yamon. Mekane. Inge kilo mabula wan kemba pele tindi. Masa kwa ngele la onde kulisha muken. Nenge. Ahonga yana hatele.
na hanga tɔ ba tamɛ ban ba yuda zuwa